Ele kaitita en betutab raini kandoik cheterter igorto noton nebo komong'unetab kipsomaninik chekomuch konyor certificate en sukulit noton nebo Kilgoris Vocational Training Center. Kosubkei ak kandoik kokamach kipsomaninik tugul chekomong en sukulit noton koker kole kacheng boroinwek chebo boisionik en kasarta nekaiwong somanenywan. Kinyoru logoiwek tugul kobun sirindenyon Alex Timoi Ole Muntet. Kangong'ololi en igorta nekagraduateni kipsomaninik cheite 119 en sukulitab Kilgoris Vocational Training Center, kandoik cheterterchin koyob kot neking'oten ng'atutik nebo Kilgoris en Transmara Cherongo ko kakecher kipsomaninik choton koba icheket koboisien somanet nekakinet icheket en sukulit noton. Kosubkei ak agenge nebo neranik en kebeberatan nenaat ko Kasaine Kosen kokamwa inendet kole en inguni en emet komugul ko makomiten kasisiek chekesire biik, ko noton amune sikonyolu koba icheket koboisien icheket somanet nekakinet sikotestai icheket en sobet en betusiek chemi tai. And the word that I have for you is that hapo umekuja umefundishwa skill. Unajua skill inalipa kuliko profession. It's true. So ile skill ambayo umelearn hapa, hiyo muda ambao umesoma hapa, enda monetize hiyo skill. Go out there, monetize the skill that you have. Usiende kukaa nyumbani ati kungojea kazi. Hakuna kazi Kenya. Nimeambiwa saa zingine vitu zinaweza kuwa zinakuja hapo kwa DC. Usikae nyumbani umenyamaza, uexpect kitu ikukujie hapo kwa nyumba yako. Wewe mwenyewe toka, enda kwa county government, enda kwa DC, enda kwa any office, enda useek, hata Kenya Power. Saa zingine si naona wanapeananga hizi mavibarua vibarua saa zingine. Go and try your luck. Huwezi jua Mungu amekuwekea nini, si ndio? En komostanyin ACC nebo Kilgoris Division nenaat ko Stella Gakichingonge ko kacher inendet kipsomaninik choton en oret neuni. Kwa wale wenye wamefanya mambo ya stima, hiyo ya mechanics, hizo course zote. Kama venye mwenzangu alisema, senator wa Gen Z, hii kazi ni mzuri sana 'cause you can employ yourself. But for you, unaweza enda ufungue salon, unaweza enda ufungue garage pale, unaelewa? Unaajiri watu. So I'm expecting hizi courses zenye mmefunzwa, at least to do something with them. En komostanyin nekobo ng'echeret nebo igoratan noton ko ACC Joseph Kwanya ko kamwa inendet kole oleo en neranik ko matesetai en ng'alekab sobet amun moibwote icheket kit nenyolu koyai en sobet ako noton amune sikonyolu kobwat neranik kit nenyolu koyai icheket en sobenywan. Mostly our youths do fail because the first decision they make, they don't take time to give him or herself time to think of what he want to do or the step he want to make. So be vigilant on whatever you are doing so that you can decide the right decision. Katestai Joseph Kwanya komwa kole en ng'alek chebo sukulitab Kilgoris Vocational Training Center konyolu konamgei eun kandoikab kebeberatan sikoba kosuldaen icheket ng'alekab teksetab sukulinoton sikotestai ng'alekab somanet komomi ng'ala aketukul. Board of Governor has also requested some help. So it's upon our local leaders at least now to do the necessary. It is you who can make things happen by the request the principal has put across or by the board members. So let's join up hands so that things work on well and let's improve our institution. Kong'eten taonitab Kilgoris, logoiwek chebo Nenyon TV, kikurenan Alex Timoi Ole Muntet. Kongoi mising sirindenyon kobun county nebo Narok, Alex Timoi Ole Muntet.